Sanibonani comrades. Sekumalanga sigcinene. Manje njengaloku sigcinene sekumalanga, kufanele namhla sibonisane ngale statement lesakhulunywa nguLenin emahlandla lamaningi. Athi what is to be done? Kufanele kwentekeni ke manje kuya phambili? Kufanele kwentiwe ini kuya phambili? Ngoba i-coronavirus ibe seyiyasifundzisa ukuthi sesisesigabeni lesi lengakhuluma ngaso kucala ukuthi laba labangasebenzi kufanele bente sure ukuthi tidzingo tabo tiyanetiseka from each according to his ability and to each according to his needs. Manje sesifikile leso sikhathi la ufike ubone khona-ke ukuthi le science yabo Karl Marx na Lenin na Engels, i-scientific socialism, ngiyo lekufanele siphile yona la emhlabeni. I-capitalism ithi itasilekelela kuleti nhlupheko for 6 months. Manje-ke leti nhlupheko titawuphela yini after 6 months? Manje kasicale ngekubonga-ke lamaklasi lentiwa i-ANC. Lamaklasi amcoka lala lapha ku-internet. Kodwa-ke thina makomanisi fanele siwabuke lamaklasi ukuthi abukela le klasi lelihluphekile nalabangasebenzi, noma lamaklasi akhuluma ngale status quo, lento lekhona vele nyalo, ukuthi asicindzetele yona kube ngiyo lekufanele siphile yona. Ayikho njalo ke lento. Into yokucala nje, sibuke le stimulus package, le taba letendiwe ngupresident ukuthi siphile. Tonke le taba leti tisho ukuthi ikhona le mali la beyifihlwe khona, 500 billion, ifihlwe e-World Bank, ifihlwe e-IMF, ifihlwe e-BRICS Bank, ifihlwe e-African Development Bank. Imali ihleli lapha, imali engabe ithuthukisa umnotfo wemave onke ala Afrika. Lokunye lesikufundzile-ke lapha, lento yokuthi i-capitalism kwayona nje ihle ihliphika nje nyalo, ihlishitwe sifo, tinto ti-stand still. Ngiloyo uyakhala ukuthi akuvulwe ibhizinisi yami ngitowenta imali. Hhayi ukuthi sitowenta imali nebantfu labahluphekile labangasebenzi, yena ufuna kunjini? Kanti ngala sifo sihlasela akasanandzaba nale sifo. Lokusho ukuthi-ke i-capitalism yona nje ibuka kakhulu kakhulu i-profit, hhayi impilo yemuntu. So-ke sinaleyo nkinga leyo. Labanye baze baye etinkantolo bathi bayocela i-permission yokuthi sinathe sidzakwe. Lesikhathi sidzakiwe sinathile sifa kakhulu. Ngiyabona nje tingoti tema-Easters a-this year, letingoti tabo Good Friday, sengakatshelwa kahle hle ukuthi tehle kanganani ngoba atikho. Lokusho kona ukuthi tshwala nekuyakata kakhulu ngemaholidi kuyasibulala thina abantu abaphuyile ikakhulu. Lenye into ke le fanele ukuthi ngasiyibukile ukuthi lama industrial revolution lokhulunywa ngawo, first, second, third, fourth, lama industrial revolution, comrades, sekufanele-ke inyalo nayifika i-industrial revolution sinamakomanisi sithi industrial revolution ayilekelele bantfu labaphuyile. Kube nje bekune-industrial revolution lephila lokudla lesikubangako nyalo, lokudla nje ngakuhlalele lapha kuthi-ke nasekufika simo lesikanje kuphume lokudla. Hhayi ukuthi siyakuncenga, siyakucela kubantu lokudla nje, kufanele ukuthi ngakuhlalele ngoba le mishina iyakhona ukukhicita lokudla. But nyalo government wethu sekufanele athenge lokudla. Manje-ke comrades, i-socialism bekufanele ifike masinyane la South Africa. Lokunye-ke lesesinenkinga nako comrades, he. Sesithathelwe emandla ekubusa live, bathi siyatshontsha, makhansela ethu ayatshontsha, angeke akhone ukudistribute kudla ngoba ayaganga, ayatshontsha. I-capitalism ne-corruption kaso labantu labo. Manje-ke makhansela ethu kufanele nakuphela le coronavirus onke aye esikolweni kuyofunza ukuthi emandla ekubusa ayawuphuma lapha ku-ANC nayichubeka ifake amakhansela lamasela phansi, ngamasela phansi. Kokugcina ke comrade, labantu laba unemployed azameni kuba organize. Sesibonile ukuthi inkinga lababhekene nato nyalo sake sazama ukuthi icazululwe siyi-SACP, sathi wonke umuntu akabe nemzansi account eposini, ayivule nga-R20 nje. Icampaign yethu leyo niyayibona nyalo thina makhomanisi ukuthi leyo campaign ngase iyasebentela nasekuthiwa umuntu kufanele abe ne-bank account, ngoba le mali nyalo nayifakwa kutawufanele ayifake ngale magama letitolo letinkulu. Umuntu ongasebenzisa kufanele agibele alahlekelwe ngilenye imali ayofuna le mali yakhe. So ke comrade, socialism is the future, build it now. Amandla. My ma was a kitchen girl, oh my father.